sas, en noir et blanc et en couleur. Fait de mots, dit le conteur. Fait de mots, joue l'imposteur. Ô vie heureuse des bourgeois, qu'avril bourgeonne ou que décembre gèle, ils sont fiers et contents. Ce pigeon est aimé 3 jours par sa pigeonne, ça lui suffit, il sait que l'amour n'a qu'un temps. Ce dindon a toujours béni sa destinée, et quand vient le moment de mourir, il faut voir cette jeune oie en pleurs. C'est là que je suis né. Je meurs près de ma mère, et j'ai fait mon devoir. Elle a fait son devoir, c'est-à-dire que oncle, elle n'eut de souhait impossible, elle n'eut aucun rêve de lune, aucun désir de jonque, l'emportant son rameur sur un fleuve inconnu. Et tous sont ainsi faits. Vivre la même vie toujours pour ces gens-là, cela n'est point hideux. Ce canard n'a qu'un bec et n'eut jamais envie, ou de n'en plus avoir, ou bien d'en avoir deux. Ils n'ont aucun besoin de baiser sur les lèvres, et loin des songes vains, loin des soucis cuisants, possèdent pour tout cœur un viscère sans fièvre. Rien de vous ne pourra monter aussi haut qu'eux, et le peu qui viendra d'eux à vous, c'est leur fiente. Les bourgeois sont troublés de voir passer des gueux. Ces oiseaux de passage recherchent peut-être désespérément la lumière, la conquête de ce paradis, cette terre promise. Avant de chanter ma vie, de faire des harangues, dans ma gueule de bois, j'ai tourné 7 fois ma langue. Je suis issu de gens qui n'étaient pas du genre sobre, remplis du bon lait de l'automne. Jadis, aux enfers, certes, il a souffert, Cantal, quand l'eau refusa d'arroser ses amygdales. Être assoiffé d'eau, c'est triste, mais faut bien dire. Hélas, il ne pleut jamais du gros bleu qui tâche. Qu'elle donne du vin, j'irai traire enfin les vaches. Que vienne le temps du vin coulant dans la Seine. Les gens par milliers courent y noyer leur père. Oh, il a fini. Oh là là. Ça va, ça vous ennuyez pas trop? Le vin tiré sans aucune retenue des barriques, ça me rappelle cette soirée bien arrosée avec des dés au maçon du village. Ça pourrait servir souvent à leur amener ivre, mais heureux. Tonton Nestor, vous eûtes tort, je vous le dis tout net, vous avez mis la zizanie aux noces de Jeannette. Je vous l'avoue, tonton, vous vous comportâtes comme un mufle achevé, un rustre fiefé, un homme du commun. Quand la fiancée, les yeux baissés, des larmes plein les cils, s'apprêtait à dire ouïda à l'officier civil. Qu'est-ce qui vous prie, vieux malappris, d'aller sans retenue faire un pinceau cruel en son éminence charmante? Incontinent, elle souffleta flac-flac, garçon d'honneur qui par bonheur avait une tête à claque, mais au lieu du oui attendu de sa nous avait déçus. Aussi ma foi, la prochaine fois qu'on mariera Jeannette, on se passera de vous, tonton. Je vous le dis tout net. Tonton Nestor, il voulait juste flirter, rien de grave. Une balade à moto, serré l'un contre l'autre sur le biplace.
Une vie de rocker, toi. Sur la gueule, sauf le respect que j'ai pour toi. L'ultime discours s'exhalera de mon linceul. Parlez-moi d'amour et je vous fous mon poing sur la gueule. Sauf le respect que j'ai pour toi. Parlez-moi d'amour. Je m'y exerce sans relâche d'être ce romantique. Si rare de nos jours, léger tel un piaf qui prend de l'altitude. J'ai perdu mes bajoux, j'ai perdu ma bedaine, et ce d'une façon si nette, si soudaine, qu'on me suppose un mal qui ne pardonne pas, qui se rit d'Esculape et le laisse baba. Mais je n'ai pas encore, non, trois fois non, ce mal mystérieux dont on cache le nom. Si j'ai trahi les gros, les joufflus, les obèses, c'est que je baise, comme un bouc, un bélier, une bête, une brute, je suis santé le rut. Bah, sacré boutin de santé, va falloir consulter très vite le docteur Pinaudu, hein, grand sexologue diplômé de la fac de Trouville. Oui, mon ami François, c'est vraiment urgent. Qui se bécotent sur les bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Un bon public. Il y en avait un devant mon lycée. Non, plutôt mon collège. Ah, j'ai quitté l'école de le certificat d'études en poche. Passé avec retard l'année de mes 16 ans. En revanche, j'en ai bégoté sur ce banc. Blonde, brune, rousse, bien joufflue, ou planche de pas.
en voiture, des gendarmes mal inspirés vinrent pour tenter l'aventure d'interrompre l'échauffourée. Or, sous tous les cieux sans vergogne, c'est un usage bien établi. Dès qu'il s'agit de rosser les cognes, tout le monde se réconcilie. Ces furies perdant toute mesure se ruèrent sur les guignols et donnèrent, je vous l'assure, un spectacle assez croquignol. En voyant ces braves Pandores être à deux doigts, que l'on a requinqué dans le ciel de Verdun les étoiles ternies du maréchal Pétain. Maintenant que vos controverses se sont tues, qu'on sait bien partager les cordes des pendus, maintenant que John Bull vous boude, maintenant que c'en est fini des querelles d'Allemands, que vos filles et vos fils vont la main dans la main faire l'amour ensemble et l'Europe de demain, qui se soucie de vos batailles presque autant que l'on se souciait des guerres de 100 ans. Maintenant, cher tonton, vous, l'ami des Tomies, vous, l'ami des Teutons, que de vos vérités, vos contre-vérités, tout le monde s'en fiche à l'unanimité. De vos épurations, vos collaborations, vos abominations et vos désolations, de vos plats de choucroute et vos tasses de thé, tout le monde s'en fiche à l'unanimité. Mieux vaut tourner 7 fois sa crosse dans la main, mieux vaut toujours remettre une salve à deux mains. Que les seuls généraux qu'on doit suivre au talon, ce sont les généraux. Oh, vous qui prenez aujourd'hui la clé des cieux, vous les heureux coquins qui ce soir verrez Dieu, quand vous rencontrerez mes 2 oncles là-bas, offrez-leur de ma part, c'est ne m'oubliez pas. Ces demi-osotis fleuris dans mon jardin, un petit forget-me-not pour mon oncle Martin. Un petit vergis Meinicht pour mon oncle Gaston, pauvre ami des Tomies, pauvre ami des Teutons. Mes 2 oncles à paix, mon cul! Que dans les livres et les contes de fées. Se découpant sur champ d'azur, la ferme était fausse bien sûr, et le chaume servant de toit synthétique, comme il se doit. Au bout d'une allée de faux buis, on apercevait un faux puits du fond duquel la vérité n'avait jamais dû remonter. Et la maîtresse de séant, dans un habit ma foi séant, de fermière de comédie, à ma rencontre descendit, et mon petit bouquet, soudain, parut terne dans ce jardin, près des massifs de fausses fleurs, offrant les plus vives couleurs. Ayant foulé le faux gazon, je la suivais dans la maison, où brillait sans se consumer un genre de feu sans fumée. Ce serait sans doute mentir par omission de ne pas dire que je leur dois quand même une authentique de vrai bonheur. Ces faussaires, des parrains mafiosos, ça sent l'argent frauduleux et le pouvoir par les armes.
cheval dans le mauvais temps. Qu'il avait donc du courage, c'était un petit cheval blanc, tous derrière et lui devant. Il n'y avait jamais de beau temps dans ce pauvre paysage, il n'y avait jamais de printemps, ni derrière, ni devant. Et toujours, il était content, menant les gars du village à travers la pluie noire des champs, tous derrière et lui devant. Sa voiture allait poursuivant sa belle petite queue sauvage. C'est alors qu'il était content, tous derrière et lui devant. À chaque fois, ça finit pareil. Dans le mauvais temps, Je sais qu'il va un jour mourir. qu'il était si Je pourrais pas vous le sage, dire à l'avance. il est mort Mais je par un le sais. éclair blanc. Il meurt à la fin. Il meurt, vous savez quoi. Il est mort sans voir le beau temps qu'il avait dans le courage. Faut pas écouter. Sans voir Oh le beau non, temps. non, non, Derrière, non. ni devant. C'est con! Ils sont tous en train de pleurer avec ton histoire de petit cheval. Je vais réparer cela avec une méthode riche d'enthousiasme et de gaieté. La veuve et l'orphelin, quoi de plus émouvant? Un vieux copain d'école étant mort sans enfant, abandonnant au monde une épouse épatante. J'allais rendre visite à la désespérée, et puis, ne sachant plus où finir ma soirée, je lui tins compagnie dans la chapelle ardente. Pour endiguer ses pleurs, pour apaiser ses maux, je me mis à blaguer, à sortir des bons mots. Tous les moyens sont bons au médecin de l'âme. Bientôt, par la vertu de quelques facéties, la veuve se tenait les côtes, Dieu merci, ainsi que des bossus. Tous deux nous rigolâmes. Ma pipe dépassait un peu de mon veston. Aimable, elle m'encouragea. Bourrez-la donc, qu'un impératif moral ne vous arrête. Si mon pauvre mari détestait le tabac, aujourd'hui la fumée ne le dérange pas. Mais où diantre ai-je mis mon porte-cigarette? À minuit, d'une voix douce de séraphin, elle me demanda si je n'avais pas faim. Ça le ferait-il revenir, ajouta-t-elle, de pousser la piété jusqu'à l'inanition? Que diriez-vous d'une frugale collation? Menteuse! La fêlure était congénitale. Quand je levai la main pour la deuxième fois, le cœur n'y était plus, j'avais perdu la foi. Surtout qu'à cette tanquise, la bougresse, avez-vous remarqué que j'avais un beau cul? Et ma main vengeresse est retombée vaincue. Et le troisième coup ne fut qu'une caresse. Avez-vous remarqué que j'avais un beau cul? Et ma main vengeresse est retombée vaincue. Et le troisième coup ne fut qu'une caresse. La fessée. Rien de plus délectable, mon bon roi. Vous êtes le bienvenu. À la redonner et que cela vous chante. De feuilles de vigne, fleurs de lys ou fleurs d'oranger. Avec des pétales de rose, un bout de corsage lui fit, mais la belle n'était pas bien grosse, une seule rose a suffi. Avec le pampre de la vigne, un bout de cotillon lui fit, et la belle était si petite qu'une seule feuille a suffi. Elle me tendit ses bras, ses lèvres, comme pour me remercier. Je l'ai prise avec tant de fièvre qu'elle fut toute déshabillée. Le jeu dut plaire à l'ingénue, car à la fontaine, souvent, elle s'alla baigner toute nue, en priant Dieu qu'il fît du vent, qu'il fît du vent.
Je veux pas la faire plus longue, celle-là. Autant que je puisse fumer une clope tranquille. Oh, la fontaine est son eau si pure que de souvenirs à faire boire les chevaux épuisés après de longues escapades dans les chemins escarpés de Vendée. Par le petit garçon qui meurt près de sa mère, tandis que des enfants... Je vous salue, Marie, par les 4 horizons qui crucifient le monde, par tous ceux dont la chair se déchire ou succombe, par ceux qui sont sans pieds, par ceux qui sont sans mains, par le malade que l'on opère et qui geint, et par le juste mis au rang des assassins. Je vous salue, Marie, par la mère, apprenant que son fils est guéri, par l'oiseau rappelant l'oiseau tombé du nid, par l'herbe qui a soif et recueille l'ondée, par le baiser perdu, par l'amour. La prière, ce moment d'isolement où l'on se prête volontiers à rêver à ce monde meilleur, confession secrète pour mériter d'y être conduit. Comme l'homme auquel le jour même il avait fait trancher le cou. Le gorille, l'homme, tellement si proche et ressemblant dans son comportement dominateur. Si le lion meurt ce soir, le gorille se couronnera lui-même, se frappant le torse, en signe d'être devenu le roi de la jungle. Tel est notre monde, impitoyable et sans réserve de violence pour les plus faibles.